I co mnie sam jeszcze dzierży? Ej, co mnie sam trzymo? Co mnie sam dzierży? Pomboczko, na isto, co mnie sam jeszcze dzierży? Pomboczko, nie daj tak dalszy żyć. Ano Somek się urodził i chce sam zrzemdzić. Sam idzie o sprawie takie cepiate wice i szpasy, bo chyba wszystkie miarkują, co ta pierwsza połowina życia popsowają człowiekowi ojce, a drugo dziecka, ale tam. Ja już sam kiedyś godał mojej starce Klarze, ona zawdy o sprawianą szpikolom, roztomajte geschichte, roztomajte bery i chciałbym teraz żyknąć coś, co spamiętał jeszcze ze młodych lat i co by mi żody nie przeciepnął i że jest małupica albo papagaj. Byda rządził to tak, jak to spamiętał od dzieciństwa. Była ci róz gospoda. Nie ta od Petra. I no inkszo, a tyż gryfno. We gospodzie szło pojeść, pośniadać, no i sluknąć mało wiele. Tela co inaksze niż u Petra. Gospodski nie dawał na pomp i no chciał, co by zarozki bulić i to rubiemi. Wszystkie naokoło to miarkowali, no i kiedyś przykludzili się tam takie dwa miglance. Nie mieli żadnych betków i no zdziebko pomyślonku. Co też mieli robić? Ale oni już na Barskiej tok Wechorzowej dowiedzieli się, co ten gospodski nic nie do na heft. Tak ci duometrykowali, że wypokopili. Wleźli się gryfnie rań do tej gospody, zicli się szykownie, a jeden z nich miał gryfny koferek, drugi sztram z kotazia. Ten istny, ten kaczmosz tak się gapcy i wrazidla to bydą. A oni? A łotkany oni, skąd się oni? Czy sami armaczycie, co wy tam kajplujecie? Ano, mój kamrat kajpluje sznaplami, sznurówkuma, do szczewików gutaliniemi byrszczami, a jo mam kichole, nosy na przedej, odrzekł jeden z tych miglanców. Kichole, szlupy na przedej, jak to tak idzie, pyta się ten gospodski. A dyć blank einfach. Jeści sam u nas we Sosnowcu taki werk, kaj się te kichole, które jo się sam lajstna, sztapluje, garniruje i nie skorzy dalszej kali. Dalszy się jest sprzedawał. Przeca nie każdy jest zadowolniony ze swojej fresy i ze swojego kichola. Z kulicego ludziska najbardziej wajają, a dyć wajają na kichole. A wy gospodski, o mocie, ten kichol nikie cołki kibel kobzoli. Mogecie się ale go skalić umie. Jak tu skalić? Jeszcze te roski podwilży ja? Pyta się ten istny. A dyć nie za roski. Ja sam kłada na blat 100 złocioków, a oni mi dają ten kichol za roski, ino kipną. Ja? Godocie, co dopiero mi się zemrzy. A przecież po jakiego dioska tam we truchle tym pyrkaty kichol będzie mi się do czego nadował. I dowocie zaroski cołkie 100 złocioków? Genau. Dumy sam zaroski 100 złocioków, ale kiedy ktoś zegził i chciał nie skorzy się ze tej parady wykiełzdać, buli jeszcze roustela. No to sztama, dowecie mi sam zaroski te 100 złocioków, padł ten gospodski. Pomalośko, panie Ubek. Musimy ten kichol, no i przodzi nacechować, co by nos żaden nie skorzy ni o cyganiu i ni o szydziu, odrzeknął drugi z tych miglanców. Wyjmają srogi pitwok, spirytusowy bryner i ważą taki czerwony lak, szlajfują i grzeją ten pajtok. Gospodski go z niebko strach obleciał, browce mu po plecyskach napoczli teraz. Ej, co wy tam chcecie bajslować? Pyta się wystrachany. No, a dyć nic, ino chcemy was nacechować. Przeca dowomy 100 złocioków, to musimy genau miarkować i że ten kichol jest nasz. Jeden sztympel i fertik. Coście powiedzieli? To ja mam taki osztymplowany tyrać oby kormik albo gańś? A dajcie wy mi pokój! Zabrzesknął gospodski i kejście i tego pitwoka i tego ognia zlęknął. Nie ma żadnej umowy! Ja wylazuję ze takiego kunszachtu. Co? Jako? Odmieniło wam się? Miarkujecie, co was to będzie 100 złocioków geldowało? Pytałem się w rozłowa miglance. Stanowienie jest na zicher sam podszrajbowane i nic się już nie do zwekslować. Szynko z całki znerwowany, rozgrzukany, jeszcze coś nie próbował przeonacy, ale wszystkie we tym szynku widzieli i byli monter, co gospodski dozwolo na przekajplowanie swojego kichola i nie ostało mu nic, ino chycicie za kabza i wybulić te 100 złocioków sztorofy. Kiedyś wybulił te pieniądze, te dwa miglance zicli się gryfnie na ich zesla, napytali się inszych kamratów i na poczki czchać, słepać, a za każdym razem, kiedy dźwigali lampus, przysrywali. A to, gospodarzu, a to barman, za nasz kichol!
I to się teraz tak modernie mianuje marketing bezpośredni, prawda? No ale może być i tak, jak to się przydarzyło kiedyś mojemu kamratowi Zyjmanowi, reżimu Jędrysowi, wkarował ci on do szynku we Gdyni, albo Gdańsku, Nibocza i od proga wrzescy, oby go ze skóry obdzielali. Szef, bo jak bez sołkę pół roku na morzu, dejcie mi sam wartko, a wartko coś ich srogiego, łobłączastego i nafolowanego od góry do spodku gorzoły. Robi się Jędry, zaroski, odpowiedział muzeum gospodski. Mogę to być naszo Rubo Marika? Eugen z Pnioków.